6 pro Pak RC. Terus gerak. Kurang gerak. Terus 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 terus. Masih ada sekitar setengah senti lagi. Tarik cerot. Pas. Gelap. Ya. Banyak saudara-saudara telah duduk manis di sana, yaitu dari Laskar Tombong pada malam hari ini membawakan pancung atau paku bumi sekitar berat badan. Di sana ada satu Alsital 20 kilo akan siap bertarung dengan si paku bumi dari Alsoka pada malam hari ini mempunyai berat badan segatu Mintal 10 kilo di tinggalan 10 kilo dari si Alsoka atau pada malam hari si Alsoka atau Laskar Tombong yang layak untuk menuju ke babak berikutnya. Maka anda sebelum di sana ajukan jempol saudara-saudara, mari periksa terlebih dahulu apakah dihitung siap satu dua hati. Hitungan ketiga perlu panjang sudah itu nampaknya saudara-saudara tim garis telah meninggalkan si lembang raksasa. Tambang raksasa pada malam hari telah dipercayakan penuh kepada sang kapten yang telah memimpin di sana. Anda harus kontrol baik-baik, jaga baik-baik, jangan sampai anda lengah. Kalau anda lengah maka tal pancung anda akan terlepas, akan terlepas di sana, akan terbentang dari sarangnya di sana. Maka anda harus beri situasi dobrakan yang sangat baik di sana. Mana di sana masih tetap saudara-saudara belum ada dobrakan di sang kapten. Anda harus meninjau dari arah jauh, tetaplah mata lawan anda di, jangan sampai anda lengah. Selimuti dengan baik si paku bumi anda, selimuti dengan baik. Masih saudara-saudara lakukan di sana, masih mengatur napas terlebih dahulu, bisik-bisik di sana si Laskar Tombong Allah di sana Azoka. Anda harus bisa menarikan tarikan bawah pelan di sana Laskar Tombong. Anda harus bisa memalik di sana karena saudara-saudara dari bisik-bisik oleh yang terjadi sama akan memberi keterangan yang sama. Situasi dan kondisi masih diperjaga-jaga, diperjaga kepada teman-teman. Awas dobrak Laskar Tombong. Laskar Tombong sudah memberikan dobrakan di pertama di sana dengan cepat sekali. Nampaknya berjalan 1 menit 15 detik, 1 menit 15 detik akhirnya memberikan dobrakan maut dari Laskar Tombong.